Oh, il est génial le plus. Elle est en train de lui apprendre à quémander, tu sais. On voit la petite bleue. Elle est en réflexion. Bon, il y avait un peu beaucoup de monde, hein. C'était la foule. Oh là là, Côte d'Azur en plein été, en plein mois d'août. Et des motards, des motards, des motards, des motards, des motards. Ah, ça fait bien de reprendre la moto. Les maisons bien rangées, il n'y a pas un cheveu qui dépasse. Par contre, les routes, elles sont souvent pourries. Hein. Il y a du gros trous des fois. Super beau. Je suis complètement réconciliée avec la Belgique.